Balik lagi. Tadi kau ngaget aku, Kak. Sekarang aku ngageti. Yo, balik lagi di Sri Channel. Ini segmen 3, Kak. Kita sapa dulu. Segmen 2. Oh, segmen 2 apa 3? 2. 2. Game. Perasaan nak ngulang games terus aku. Oke, oke. Kita sapa dulu, Kak. Siapa, Kak? Ado Mamang Bek, apa? Sahabat BK. Sahabat BK. Di Belitang. Di Belitang. Belitang. Ayam pit. Itu adiknya Asep. Oke, kita langsung ngobrol-ngobrol lagi nih. Oke, lanjut lagi, Kak. Kita di sini agak serius, Mo. Soalnya tadi produser ngomong jangan Nana Rigo. Jangan banyak. Ini, Mbak, ini kan mengenai penulis, Mbak. Berarti penulis kan berkaitan dengan sudah berapa buku yang diterbitkan. Iya. Kalau untuk buku sudah berapa yang diterbitkan, Mbak? Sesuai judul atau seluruhnya? Keseluruhan boleh, sesuai judul boleh. Iya. Misalnya kalau main ini mungkin hampir 10.000 eksemplar sudah. Wow. Kalau Trap Ayu ini 2.000 baru eksemplar gitu. Kalau untuk judulnya, Mbak? Sudah berapa judul? Sudah ada 11 judul. 11 judul. Heeh. Dari 2015 itu iya. Sampai sekarang. Wow. 11 judul. Itu eksemplarnya, Mo. Oh, eksemplar. Dicetaknya. Kau ngerti tak eksemplar? 11 judul. Eksemplar itu, Kak, dia tuh dicetak per lembar. Nah, dicetak per buku. Per buku. Per buku. Heeh. Sudah cetak berapa, Mbak? Kalau main ini hampir 10.000. 10.000. Wow. 10.000. Gila. Sekitar itulah. Kalau untuk judul sudah? 11 judul. 11 judul. 11 judul. Kalau untuk yang paling itu, Mbak, yang mana, Mbak? Yang paling berkesan di masyarakat, yang best seller lah ibaratnya. Mungkin main inilah yang paling berkesan. Terus yang akhir-akhir ini populer tuh Trap Bayu. Trap Bayu ini, Mbak? Heeh. Nah, yang ngomong-ngomong soal yang katanya paling populer apa yang itu yang sudah ke luar negeri nih. Iya. Kabarnya ada yang sudah ke luar negeri buku Mbak. Yang Trap Bayu itu pernah ke Brazil. Wah, gokil. Yang ini, Mbak? Heeh. Oh, dia jalan dewek apa cak mana Brazil? Ini nih buku yang sudah nyampe Trap Bayu. Dia sudah sampai ke Brazil. Brazil, ke Alabama juga. Alabama. Oh, Alabama. Itu ada Alabama. Alabama tuh di Simpang Dogan, agak ke kiri, Mbak. Tidak, bukan. Mbak, kalau ini ke Brazil itu sekitar tahun berapa, Mbak? Baru tahun 2019. Baru tahun 2019. Heeh. Itu dalam rangka apa? Apa dalam rangka launching buku? Oh, apa enggak, aku kirim ke orang yang jadi visual di novel itu. Oh. Bule, model bule gitu. Model bule, Mbak. Heeh. Kalau cak mirip Kamil apa tidak? Ganteng lah. Oh, berarti, nah, buku ini bercerita tentang apa nih, Mbak? Tentang percintaan biasa, tapi yang lebih ke arah dewasa gitu loh. Ada. Jadi dia ininya, temanya bukan wong sini cak itu, Mbak. Tapi wongnya wong luar, tapi temanya di Amerika, tapi pemeran utamanya cewek dari Indo, yang cowok dari sana. Oh, gitu. Latarnya beda lagi berarti di Amerika nih. Latarnya dua, di Amerika sama di Indonesia. Gokil, ini cak mana, kan Mbak? Judulnya Trap Bayu tuh Terjebak Olehmu. Weh, Terjebak Olehmu. Ini aku pengen taunyo cak mano sih ngembangke imajinasinyo. Dio dak sampe ibaratnyo bukan lagi lokal sudah cakupan untuk penulisan, tapi mikir, oh, di Alaska, ini di sini. Cak Mbak tadi kan nyerita, oh, Alaska nih dingin apa ini. Nah, itu cak mano sampe bisa tahu kayak gitu, Mbak? Bisa dapat inspirasi dari mana, Mbak? Riset. Oh, riset. Iya, riset. Terus tuh baca, lebih banyak membaca maka lebih banyak tahu gitu. Wah, gokil. Lebih banyak baca novel terjemahan aja. Oh. Ini kan kalau untuk konten ini kan banyak yang bercerita tentang wong-wong luar, Mbak. Kalau misalnya kepikiran nggak kalau buat yang tentang konten-konten orang Palembang, atau misalnya kehidupan pecinta wong Palembang banyak nganar-nganar gitu, Mbak? Ada satu novel yang latar belakangnya di Palembang. Judulnya itu Ideal Boyfriend. Itu cerita tentang apa, Mbak? Tentang cerita cinta SMA. Oh. Latarnya di Palembang. Oh, ideal boyfriend, dia mencari cowok yang memang pas untuk dia kayak gitu. Cowok ideal gitu, ya. Oh, gokil, gokil itu, Mbak. Latarnya di Palembang, khusus tuh wong Palembang, pembatas halamannya pun Jembatan Ampera gitu. Kan kalau biasanya kalau untuk novel kan dia berkaitan dengan film juga, Mbak. Ada, Mbak, yang sudah nawarin? Iya, sudah ada yang nawarin. Iya. Kalau sekarang sih belum. Belum, ya? Karena aku kan nggak terkenal yang penulis lain gitu kan, kayak Terly kan nggak. Aku tuh masih ruang lingkup yang kecil lah gitu. Pengen nggak, Mbak, itu bisa diaplikasike di film? Salah satu impian terbesar aku tuh ya novel aku difilmkan. Nah, salah satunya dari novel Mbak nih yang mano yang lebih pengen dijadikan sebuah film? Ini aja Trap Bayu. Trap Bayu ini, Mbak. Nanti kalau main di film kan nanti itu pasti ikut-ikutin Twilight. Padahal aku nulisnya sebelum Twilight ada gitu kan. Oh, gokil. Ya, nanti kan orangnya mikirnya, ah, ikutin Twilight, padahal tidak kan. Iya, iya, iya. Kalau misalnya yang apa tuh? Yang novel main nak di film, Mbak, kami bisa, Mbak, jadi ini bintang film. Karakter kami agak mirip vampir dikit kan. Sonteknyo di sini. Tapi kalau untuk yang novel-novel ini pengen nggak, Mbak, untuk di film? Iya, pastinya pengen. Kok ditanyo duo kali? Iya, maksud aku mah, dia kan sombong amat, sombong amat, sombong amat. Novel-novel kan sekarang banyak novel-novel yang jadi film. Iya, banyak banget. Banyak. Novel Wattpad pun banyak. Nah, ini kan menurut ini, Mbak, lebih bagusnya dijadikan film yang layar lebar atau sinetron kayak gitu pilihan Enak Mbak? Layar lebar aja. Layar lebar. Kalau ngomong-ngomong untuk perkembangan penulis di Sumatera, khususnya Sumatera Selatan ini cak mana, Mbak? Kalau penulis sih dikit, setahu aku dikit dari Palembang. Tapi kalau pembaca banyak. Misalnya aku kan di Palembang kan, di Wattpad itu aku nulis bahasa Palembang ado nian cak itu nah. Oh. Jam berapa nih ngampuk kata itu kan. Woi, wong Palembang ini budak ini katanya. Oh, ternyata autor dari Palembang. Pokoknya banyak yang bales. Orang Palembang tuh banyak ternyata yang baca. Nah, berarti Mbak sendiri ada identitas nih dari setiap novel Mbak tuh mencirikan itu apa sih kayak gitu? Ah, wong Palembang ini cak itu nah. Oh, jadi mencirikan itu novel dari Mbak Ati kan berarti ada kalimat-kalimat Palembang dimasukkan ke dalam. Idak, itu catatan penulis aja di bawah. Kalau ini kan ndak boleh ada kata Palembang. Oh, ndak boleh gitu. Tapi kalau untuk misalnya khas ini novel dari Mbak Atika tuh apa ininya? Ada ininya? Kalau khas sih mungkin dari diksi atau itu kan ya setiap penulis pasti ada pasti ada ciri khas. Nah, yang ciri khas yang itu kan bisa dilihat dari pembaca langsung gitu. Mungkin kalau ciri khas aku tahu kalau ini novel Mbak Atika ini ada namanya di sini. Iya, itu kan sudah jelas, Mo. Sudah jelas. Iya benar kayak gitu emang ini. Masuk kan kalau misalnya itu kan dari ceritanya. Oh, iya, iya. Misalnya dari bentuk kata-katanya itu lebih lemak, momen di sini sudah jelas ada namanya. Terus aku omongin. Pembaca tuh bilang kalau khas aku tuh konfliknya ringan, jadi mudah diserap. Terus tuh pilihan diksinya tuh nggak hiperbola gitu. Ringan, masih mudah sehari-hari gitu. Hiperbola itu majas itu. Hiperbola maksudnya berlebih-lebihan. Nah, jadi terlalu ada yang terlalu menggambarkan sesuatu lebay, lebay. Ada yang kata tuh kayak puisi gitu, kayak apa tuh? Kayak quotes, quotes itu kan aku nggak ada quotes, quotes tuh. Kan aku tuh realita, kehidupan realita gitu kan. Berarti kalau untuk proses pengerjaannya dewekan galo, Mbak? Iya. Nah, itu Mbak, kalau tadi ngomong tentang ini di Palembang ini kan cak mano tanggapannya. Di Palembang dewek ado dak Mbak komunitas yang iya, wadahnya, itu wadahnyo apa? Untuk penulis iya, kan. Itu kan. Kalau setahu aku sih nggak ada, tapi aku sering ketemu penulis dari Palembang ngumpul gitu. Oh. Itu sama-sama nulis galo? Ah, sama-sama penulis. Nah, dari tahun 2015 sampai sekarang tuh masih eksis atau berkurang atau kayak gimana? Kayaknya mulai bertambah nih. Bertambah, Mbak, ya? Iya, minat pembaca Indonesia nih kayaknya mulai naik. Kalau novel, kalau novel mulai naik, soalnya kan semakin banyak yang nerbitke, semakin banyak yang beli gitu. Oh, iya, iya, iya. Apalagi anak-anak muda yang cerita SMA itu pasti laku keras. Kalau ini kan berkaitan sama industri kreatif, Mbak. Itu kalau untuk dari pemerintahnya ada perhatian nggak, Mbak, kalau untuk penulis-penulis selama ini, Mbak? Nggak ada. Penulis tuh dianggap remeh gitu kan, pekerjaan remeh. Aku aja orang nggak tahu kalau, oh, pengangguran orang ini. Padahal kan nggak tahu kalau uang tuh masih ngalir gitu kan. Duitnya ngalir be, jadi mau ngalir be. Sekali lewat. Nah, ngomong-ngomong soal itu, cak mano sih salary-nya tuh dapat ini, oh, untuk seorang penulis tuh cak mano? Kan buku tuh dibagi dua, ada yang mayor, kalau mayor diterbitkan gitu, toko buku. Nah, ini yang kalau kayak ini self publish. Kalau salary royalti itu kan dihitung 3 bulan sekali laporannya. Oh. Nah, kalau yang ini tiap bulan. Untuk ini sebenarnya menjanjikan, Mbak, ya. Mungkin banyak orang belum tahu kan. Menjanjikan kalau sudah punya nama gitu. Oh. Dia kalau misalnya kalau ini dihitungnya per Per buku? Penjualan per buku, Mbak. Itu share budget sama penerbit. Penerbit. Kalau mayor aku dikit dapatnya, cuma 10%. Kalau self publish 100% ke aku. Jadi aku cuma bayar duit cetak ya. Berarti yang lebih asik nih, Mbak, lebih banyak laku di dalam bentuk kopi kayak gini atau di Kok jual kopi, Bu? Mo. Ini kan di kopi. Di kopi, dituang, diudek. Nah, lebih banyak yang di self publish itu atau kayak bentuk format buku kayak gini? Kalau duitnya itu kebanyakan self publish. Kalau mayor itu cuman menang nama aja. Udah mejeng di toko buku rasanya wow, bangga gitu kan. Kalau untuk ini, Mbak, kan mungkin ado masyarakat atau teman-teman Srijanau yang pengen jadi penulis kan. Itu prosesnya cak mano, Mbak? Dari dio punyo inspirasi, nulis, sampai dio nyetak, itu prosesnya cak mano? Kalau sebelum ke proses itu, aku bilang kalau pemula itu terus nulis aja gitu. Soalnya nulis masing-masing be. Terus nulis aja, giat gitu, tekun. Iya, iya, iya. Karena usahakan nggak mengkhianati hasil. Woi, gitu. Wow. Ini lebih lebih. Gila. Ini kayak di buku-buku SD sampul yang coklat. Bukan, itu rajin pangkal pandai. Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Cina. Kejauhan. Prosesnya panjang. Prosesnya panjang penulis itu. Karena setiap orang tuh pasti bisa nulis. Nggak kayak komikus kan harus bisa gambar kan orang. Iya. Kalau nulis pasti semua orang bisa nulis. Jadi sebelum berniat untuk nerbitke buku, enak lancarkan dulu nulisnya. Sampai dio untuk proses cetak cak mano, Mbak? Atau kito ngajuke dulu ke misalnyo percetakan, ini kan kami ado, aku ado karya nih. Iya. Bisa dak? Kalau self publish bebas, terserah kita. Bebas kalau lah sudah ada naskah bisa langsung dicetak. Kalau mayor ini ada yang ditawarin, kayak aku ditawarin kan. Oke, sahabat Sejanau. Sejanau. Yo. Ini semakin asik ini. Semakin asik. Kalau lagi diem-diem. Jangan dijawab dulu, Mbak, karena belum aku tanya. Sombong amat, sombong amat. Oke, oke. Oke, untuk segmen 2 kita sudahi. Eh, ya, segmen 2. Kok kita bebala gara-gara segmen terus ini? Oke, sahabat Sejanau, kita akan kembali ke segmen 3, segmen games. Ini segmen yang paling ditunggu. Wah, yang paling ditunggu ini. Kalau kita dak, dak, dak. Tidak, dak. Kalau bisa Sriwijaya Now tuh dari awal sampai akhir games. Nganar kalau. Nganar. Soalnya kalau nanya kita kan diem. Kan. Bingung. Agak balik. Oke, pemirsa, kita akan kembali di segmen 3, masih di Sriwijaya Now.